Мах куыд ирон адӕмыхатт, афтӕ ма хъуамӕ рох кӕнӕм, рагон ӕнусӕй фӕстӕмӕ нӕ хӕхбӕсты адӕмы националон традицитыл ӕмӕ цардӕн йӕ бындур кӕй у хӕххон ӕмӕ быдирон фосдард, зӕххы куыст. Захъхъуыры ме алыварс къаннӕг хъӕуты ма цӕргӕйӕ цы цъус адӕм баззад, уыдон иууылдӕр цӕрынц ӕмӕ сӕ бинонты дарынц фосдардӕй ӕмӕ сӕ зӕххы куыстӕй. Ӕмӕ фылдӕр хатт хуымӕтӕг хъӕууон лӕг хуыздӕр фенкъары ӕмӕ зоны, цы стыр тых ӕмӕ хъомыс дӕттынц нӕхи бынӕттон фосдард ӕмӕ хойраг, дыргътӕ ӕмӕ халсӕртты продукци не взонг республикӕйы экономикӕйӕн, йӕ размӕцыдӕн, ӕмткӕй нӕ хъӕутӕн, нӕ фӕллойгӕнӕг адӕмы цардӕн, нӕ рӕзгӕ фӕлтӕры ӕнӕниздзинадӕн. Махӕн Ирыстоны нӕ хуссар хайы кӕрдӕг сойджын у, ӕмӕ цӕгат кӕрдӕг та донджын. Ӕмӕ нӕ хуссайраг хӕххон сойджын кӕрдӕгыл цы фос хизынц, уыдонӕн сӕ фыдызгъӕл дӕр бирӕ гъӕдджындӕр у. Афтӕ у йӕ хъуыды Захъхъоры администрацийы зылды цы къаннӕг хъӕутӕ ис, уыдонӕй сӕ иуы Армазы цӕрӕг Елхъанты Славикӕн. Кусаг лӕг дӕ, ды дӕр фос дарыс, ауӕй кӕныс. Абон ауӕй кодтон иу авдсӕры. Цалдӕр бон размӕ дӕр ауӕй кодтон. Мӕ адӕм афтӕ астӕуккаг дзӕбӕх хуырх раттын байдайынц, афтӕ. Сын цы зӕгъын байдайынц, сӕ цалх кӕнын. Пилотын цасмӕ цӕуы афтӕ живой весӕй? Живойӕн нӕ зӕгъдзынӕ, фӕлӕ афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мын 450 мӕ цӕуы сыгъдӕгӕй. Ӕмӕ куыд нымайыс, уӕд кусӕг лӕг дӕ, фосдарды кусыс, ӕмӕ уый цас пайда у нӕхи бынӕттон адӕмӕн, нӕхи бынӕттон фыдызгъӕл хуыздӕр у, нӕ? Куыд хъуыды кӕныс? Хуыздӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бынӕттон мӕ стурмӕ, бынӕттон ам экологически алы эдӕй дӕр сыгъдӕгдӕр у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Уӕдӕ ам мӕнӕ хохтыл-меттыл уӕлгонмӕ уӕртӕ цӕмӕйдӕрты витаминтӕ иттӕ стыргонд, уыимӕ уый ивысты. Кӕцӕй сты иу? Мадӕ зымӕг сӕ цӕмӕй схӕссыс? Зымӕг мӕнӕ мӕ дзӕмбытӕ никкӕрдын бойдӕн хъуллаг ласын танцӕвӕгӕй. Ӕмӕ нӕуи афтӕ къамбинкъуртитӕ дӕр исты вӕййы. Мӕ сын нӕуи дӕр мӕнӕ фӕрак теттӕ ницы. Ӕз ницӕмӕй пайда кӕнын. Сӕхи дзыхӕй цӕуынц, мӕ сын сте хос никкӕрдынмӕ, ӕз мӕ куы Мӕ дын уӕддӕр дзӕбӕх хост Уӕддӕр, уӕддӕр Ӕвӕццӕгӕн, йӕ секрет уый мидӕг ис, ӕмӕ кӕрдӕг сойсӕн. Махмӕ хам у хуссарварс. Махмӕ ӕсту уӕззаудӕр цӕуы, чем дӕнӕ районы. Уӕззаудӕр куыд? Уӕззаудӕр афтӕ. Амӕн йӕ хъару хуыздӕр у. Цӕмӕ гӕсгӕ? Хуссарварс у махӕн нӕ цӕхддӕр вкусный дӕр у, сойджын дӕр у. Не стуры фыдызгъӕл дӕр хуыздӕр у, мӕ ирӕздӕр фылдӕр у. Ингӕнӕн ис мӕ, мӕнӕ районӕй мидӕмӕ уыцы хъӕутӕй бирӕ сты дӕр, мӕ уонӕй бирӕ сты дӕр расуй, фӕлӕ мӕ уон уӕззаудӕр у. Мӕнӕ это сойджын, сой, сойад. Уымӕ вӕздӕтты, тыхтӕ ын дӕтты, мӕ налӕдӕр норддӕр кӕны. Мӕ ихсе дӕр сойджындӕр у. Кӕсыс, фыдызгъӕлӕн дӕр цы миниуджытӕ ис. Цас сойдӕр кӕрдӕг уа, хуссары кӕрдӕг уа. Уӕдӕ уый ӕз уымыты. Фыдызгъӕлӕн Уый алхатт дӕр афтӕ. Гъӕдӕн дӕр бӕрзонддӕр. Афтӕ у алхатт дӕр. Уӕдӕ Цӕгатмӕ хуссар сты. Цӕгат у донджын, мӕ уый та у сойджын. Мӕ махӕн нӕ фӕдызгъӕлы тых фылдӕр и. Уӕдӕ дзы ци? Ӕмӕ мах хъуамӕ хӕрын уымӕн аргъ ма кӕнӕм, куыд дӕм кӕсы? Уымӕн аргъ кӕнын хъӕуы, фӕлӕ йын Хӕрын мӕнӕ ахӕм фосдарды архайыс дӕхӕдӕг. Алы аз фыдӕбон кӕныс, холлаг дӕхицӕн ӕрцӕттӕ кӕныс. Ӕмӕ кӕмыты ркӕрдыс? Мӕнӕн фӕстийӕ мын угӕрдӕнтӕ. Иу цал гектары дӕм ис афтӕ? Гектартӕ мӕм дзивал ӕсхъӕдысты, мӕнӕ ма кӕмыты ракӕрдын байӕн, уыдон иннӕты иудар ӕсхъӕдым седысты, ничиуал дзимӕ. Ай уыдис, ацы хъӕу уыдис Елхъанты хъӕу, 68 хӕдзары. Мӕ фӕд-иу афтӕ фӕкодта, мӕ дзы 25 рыййӕфтон. Ӕз скъоламӕ куы цыдтӕн, Уӕртӕ уӕд бирӕ фӕсивӕд нӕм уыди. Махмӕ стыр зӕххытӕ уыди. Ӕмӕ раздӕр дӕр фосдарды куыст цыдис? Раздӕр фосдарды куыст цыдис адоны. Ферма дӕр дзы уыди? Адоны хуым кодтой. Уӕдӕ цы кӕлд фермӕтӕ дзы уыди. Адоны ам комбайнтӕ зылдысты. Мӕ уыгӕрдӕнтӕ та кӕм уыдысты? Уыгӕрдӕнтӕ та уӕлӕ фӕстийӕ. Мӕ херын хъӕды фесты. Хъӕуы фӕстӕ, уым стыр зӕххытӕй мӕ. Уӕлӕ схъӕдысты бындӕр кӕд дзы бацӕуай мӕ. Мӕ ма цы гӕнӕн ис, ерын куыд нымайыс, афтӕ куыд вот зӕхкусӕг лӕг дӕ, фосда. Ерын ма цы гӕнӕн ис, ерын цы гӕнӕн ис, ерыны уавӕртӕм гӕсгӕ. Мӕнӕ Нӕ сӕ хъӕуы сыгъдӕг кӕнын. Кӕсӕ бӕргӕ сӕ хъӕуы, фӕлӕ сӕ чи сыгъдӕг кӕны? Ерын мӕнӕ ды хос дӕхӕдӕг бацӕттӕ кӕныс. Цал стурӕн? Цал стурӕн ӕндӕр азмӕ уыдис почти 50 фылдӕр. Мӕ дӕ херын иу стурӕн зымӕг йод, цӕмӕй арвита. Авд мӕйы вӕййы зымӕг йод, нӕ? Цал мӕйы вӕййы зымӕг йод? Ам зымӕг вообще дӕр нӕ вӕййы мбойдӕ бирӕ хаттӕн митуардгӕрӕн нал кӕны. Раздӕр нӕм иу уыди, ноябри куы нуарыд, уӕд-иу майы симӕхгӕд уыди. Йе нас фӕстаг азты зомбитмӕ фенын байдайын. Рауары та дыккаг бон нал вӕййы. Мӕ фосӕн сӕ бон у. Мӕ фос ӕддӕмӕ цӕуынц. Фосдардӕн дзӕбӕх бӕстӕ у, афтӕ нӕ рагӕй. Бӕргӕ у, бӕргӕ, бӕргӕ у, фӕлӕ дзы адӕм кӕм не змӕлой, мӕнистӕ, уым налдӕр фос дарӕн и, налдӕр дзы мӕнӕ дзафтид сырдтӕимӕ. Ацы сӕрды цал стуравӕй кодтай? Сӕрды уымӕй йемӕ хъусут. Йе скӕлӕй кодтон, уый мӕнӕ бирӕ уыдис 7 аздзыд. Мӕ уый 7 азы цӕмӕй фестыр кӕнӕ мӕ ныррӕса, где-то 70-80 тысячи, уымӕн стыр слома хъӕуы. Хуын хъӕуы. Стӕй уый дӕр ан стыр кӕндзӕн, ан нӕ. Хорз, мӕ 7 азы цӕмӕ дарыс, гӕнӕн ис мӕ 5 азы дӕр тазыд яй кӕнын. Уымӕ уый та рӕвӕд дӕтты цыдӕр едмӕ йӕ уый тыххӕй ӕндӕр нал стур 4 азмӕ дӕр нӕ уадзы. 4 азы стур цал свӕййы афтӕ уӕзӕй? Уӕзӕй 4 азы дӕ мӕнӕ фарон акодтой мӕнӕ фӕззӕджы. Мӕ сенез афтӕ зӕгъын фӕнды хӕснаг сӕвӕрӕм, зӕн 329 ӕмӕ у. Ӕрмӕст йӕ сыгъдӕг дизел. Мӕхӕй цӕсгомӕ райса. Уымӕ сте нӕ зонӕс уымӕн дӕр дзы куы ницы баззайа, дӕ не лхӕны. Нӕ дзы не лхӕны уый. Мӕ мӕхӕдӕг та куы нӕ бирӕ хӕтты нылластон Чъребомӕ. Мӕ мыл афтӕ хӕцын бӕнӕ бирӕ хатт фӕстӕмӕ раластон ме сте мӕн цыма дын уӕй кӕнын дӕ дӕ бынатмӕ дӕ чи уадзы мӕнӕ стӕй копечытӕм сын хъуамӕ радтай цыдӕр йеддӕмӕ. Афтӕ дӕ ӕмбарын ӕмӕ реализацийы бынӕттӕн хъуамӕ уаид уавӕр, афтӕ нӕ горӕтмӕ куы ласай, куыд кусӕг лӕг, афтӕ ерын тӕккӕ дӕр ӕй куы нӕ лас Цхинвалмӕ, мӕ дын ӕй дзӕбӕх аргъыл куы исиккой. Дзӕбӕх аргъыл мын ӕй куы исой, дзӕбӕх аргъыл ӕз Цхинвалмӕ куы нылласон, нӕ, мӕ мын 350 мӕ куы айсой, уӕддӕр ӕз разы дӕн. Уӕддӕр разы дӕн. Уый. 350. О, уӕддӕр разы дӕн. Мӕ нӕ исынц. Ам ис реализацийы проблемӕ. Реализаци хъуамӕ уа уавӕр. Загътой, иу рӕстӕджы къалбасныдан дзы бакодтам. Иттам дзы бакодтам, ӕмӕ мын ӕхсызгон уыди, зӕгъын. Нылласдзынӕ мӕ дын, кӕд ӕз базарон сты, къалбасмӕ баласдзынӕ мӕ. Царгъ у царгъмӕ. Йе гӕххӕтт демӕ уыдзӕн, йе медицинский демӕ уыдзӕн ме. Баласдзынӕ ме сыздӕхт кӕндзынӕ. Уӕд уым бойня истой 350 там истой. Мӕ ӕз кусгӕ нӕ федтон. Хӕххон ирон лӕгӕн рагӕй-ӕрӕгмӕ йӕ туджы, йӕ генты, йӕ рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ фосдардмӕ куыд националон традицион кондадмӕ уӕлдай ӕнувыд ахаст ис. Мӕхӕцӕты Гивийӕн ӕгасӕй йӕ цард, йӕ хӕдзарадон архайд уымӕн у ӕвдисӕн. Гиви, дӕ фос мӕн ӕвӕццӕгӕн хӕцы ӕрдзыл хизын байдӕнц, нӕ? Мӕнӕ ам дӕр сты дӕр бынйӕ хизынц. Ӕрдӕбон мын загътай, мӕнӕ хӕрдӕмдӕр фӕндӕгтӕ дӕхӕдӕг ӕрбаййӕфтай. Зӕгъ-ма хӕуыл, мӕ йӕ куыд ссыгъдӕг кодтат хӕцы бынат? Мӕ хӕсты рӕстӕг иуылдӕр уже ачи дӕр ныууагъта, кабинӕтӕ дӕр ныууагъта, ӕндӕр дӕр ныууагъта, фӕндаг дӕр нал уыди. Мӕ алы бон дӕр афтӕ куы рацарӕдта дзыкъмӕ цыдӕр ссыгъдӕг кӕнун, цӕй машинӕ цӕуа, Хъомтӕ дӕр мын ам хизын байанти, ӕндӕр мӕн ам быны хизынц. Фӕндаг дӕр дӕхӕдӕг Фӕндаг дӕр мӕхуыдтӕг сыгъдӕг кодтон мӕ мӕнӕ фадат куыд и тракторы фадат, уӕд та дзы ӕй кардӕй ныххафтон. Дӕлӕ кӕм ӕрбацыдыстӕм, Чъыфкоди, уый кӕрдӕны хафын кӕны кодта. Диссаджы хорз у афтӕ, мӕнӕ хизӕндӕттӕ дын сыгъдӕг куы уа, раздӕр куыд уыди, афтӕ. Ахӕм бынӕттӕ. Мӕнӕ ма, уӕлӕ ма Алия, мӕнӕ цъус, ӕмӕ бирӕ азтӕ дӕр территорийау. Уый дӕр иу дӕр афтӕ хизӕнуат у, дзӕбӕх, рӕсугъд. Просто и бацӕн мын трактор нӕ сарӕзтон, мӕ и бацӕн ӕрмӕст кӕн нивӕр бацӕн. Кӕд ӕмӕ уыцы машинӕ дзынӕ. Бацараздзӕн тракторӕй. Мӕ трактор уӕртӕ Захъори, мӕнӕ трактористтӕ дӕр дӕм нӕй. Трактор дӕр мӕм и. Трактор дӕхимӕ и? Мӕхимӕ дӕр и. Цы трактор дӕр? Мӕнӕ дӕтӕ иу, фӕлӕ кардимӕ у мӕм ис трактор дӕр, фӕлӕ йӕ чи сбада, ӕз алцы техникон хумӕ хуыдтӕй рабаддзынӕн. Мӕ цӕргӕ зил никуы сбадтӕн, мӕ зил сбадтӕн уый дӕр скъӕрын. Мӕ хъӕуы афтӕ механизатор херын ничиуал бацыд. Ничи зи. Мӕнӕ дӕлӕ сесайы бафӕрсӕнӕй. Ничи зи. Геви, херын мӕнӕ хацы бынат цӕрынӕн куыд дзӕбӕх у, фос дарынӕн куыд дзӕбӕх у. Ӕрмӕст ын уӕд тых, ӕрмӕст Тых мӕ гыццыл фадаттӕ исты. Фадат исты. Гыццыл техникӕ фадат. Мӕ дӕхицӕн холлаг ӕрцӕттӕ кӕ ӕмӕ фос дар. Мӕ мӕнӕ хам цы кӕрдӕг зайы, мӕнӕ цы уыгӕрдӕнты, мӕ хизӕндӕтты, уый кӕм ссардзынӕ? Мӕ уымӕн кӕрдӕджы гъӕдӕй дӕр у, нӕ, ӕйдӕр ма зӕгъ. Хсӕв ын алчи нӕ зоны. Мӕнӕ уӕлӕ еды цӕмӕ цъоны цыхтыл сӕхи цӕмӕ ӕппарынц. Мӕнӕ Армазы цыхтыл сӕхи цӕмӕ ӕппарынц, Аммах цыхтыл сӕхи цӕмӕ ӕппарынц. Уый бынатӕй бирӕ зависит кӕны. Кӕрдӕги сойдзинад ӕмӕ экологически чистый, уӕдта рӕстӕг. Ӕмӕ мах хъуамӕ хӕциккам нӕхи фосдардыл, нӕхи. Фылдӕр уый мӕ куыд у, зӕгъӕм, мӕнӕн ма мбӕлттӕй цы иу цалдӕр ӕмбалы афтӕ скуыддарын, афтӕ ма иу дыууӕ ӕртӕ адӕймагы хатт дарынц. Уӕд иумӕ ед кӕниккам, куыд сӕ уый акӕсид, куыд сӕ миз акӕсин, куыд сӕ ӕртӕ адӕймагы уже мӕнӕн рӕстӕг уаид, уыцымӕй где-то 10 боны мын ӕддӕр уыдзӕн рӕстӕг. Мӕ 10 боны ацӕудзынӕн цыдӕр, 10 боны 20 боны ацӕудзынӕн, ӕндӕр куыст бакӕндзынӕн. Ен алы бон дӕр сӕм иунӕгӕй цӕуын, иунӕгӕй. Тъуздзӕн у. Хъӕуы зӕгъын уый, ӕмӕ нӕ раздӕры уӕлвонг уыгӕрдӕнтӕ ӕмӕ хизӕндӕттӕн сӕ фылдӕр ӕмбис дӕргъвӕтин рӕстӕджы кӕй нал цӕуынц эксплуатацигонд ӕмӕ сӕм ӕмбӕлон хӕдзарадон ӕркаст кӕй нӕй бынӕттон сӕрмагонд хӕдзарадты хицӕуттӕй, ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн хизӕндӕттӕн дӕр нал фӕбӕззынц. Ернӕй ды ӕмбарыс, цы тых ис кооперацийӕн, уый дӕр дӕм куы баиу уа, уӕ тыхтӕ куы баиу уат, иу техникӕ уын куы уа, иумиагӕй техникӕ дӕр уын ӕнцондӕр у балхӕнын, уыдӕттӕ иуылдӕр стӕй кӕрӕдзимӕ дӕр фӕкӕсын байдайут, афтӕ нӕу? Мӕнӕ Уасиахомӕ сыхаг у нӕ, фӕлӕ ӕхсӕв дӕр зӕгъӕм, допустим, исты мӕ бахъуыди фӕкӕсын. Мӕ хъуамӕ сыхагӕн зӕгъон, фӕкӕс мӕм гыццыл, уыцы стуртӕм акӕс гыццыл, мӕ бинонтӕ хуыинагӕн акӕсдзысты. О, мӕ уый дӕр цасдӕр у. Ауцы моментыл ерын ды фыццаг хатт зӕгъыс мӕнӕ фермертӕй, дӕуӕй хъусын. Ӕмӕ кӕрӕ взаимная поддержка. Обязательно, это обязательно. Адӕймагӕн алы уавӕр дӕр царды мидӕг вӕййы. Мӕнӕ риуы къадумӕ, допустим, исты куы фесӕфын байдайы, допустим, фӕткъуытӕ, кӕрдоты фӕтты фӕдыл ацыди. Уӕд мӕнӕ лӕппутӕ зӕгъын байдаймӕ, сразу афтӕ иугӕндзон роцӕн байдаймӕ. Бирӕ хатт вӕййы социалӕн бирӕ бахӕры, фӕлӕ бирӕ хатт та фылдӕр ссаргӕ скӕнын байдайӕм, ссарын ӕмӕ рыскъӕрӕм. Хус бахус, хус хорз у. Кӕрӕдзимӕ. Хъӕубӕстӕй ахӕм иу цал лӕппуйы баззад, афтӕ кӕй. Иу фондз лӕппуйы сты, иу хсӕз лӕппуйы ром кӕцыйӕн куы зӕгъай, афтӕ молодой лӕппутӕ дӕр, мӕхи цахъхъӕнтӕ дӕр не сты, фӕлӕ молодой лӕппутӕ. Ӕз куы зӕгъай, уӕлӕ эдей дӕр ахиздзысты, ахӕм. Дарынц фос, нӕ? Уыдон нӕ дарынц, фӕлӕ зирӕг фӕкӕнӕм, ӕмӕ молодой лӕппутӕ сты, цыныз никӕмӕн дӕр афтӕ дзурын, бирӕ фос стенӕ дӕр хъуыдытӕ сӕм и, дӕр еттӕ сӕм и. Молодой сты. Хъӕууон цӕрӕг адӕймаджы бинонты, нӕ хъӕууон фӕсивӕды иумиаг тых ӕмӕ ӕнӕзивӕг февнӕлд, сӕ хъару, сӕ ныфс ма хъуамӕ сӕттой ӕмӕ лидзинаг ма фӕуой сӕ райгуырӕн бӕстӕйы элементарон социалон царды уавӕрты цухдзинӕдты аххосӕй. Хосгӕрдӕн цыбыр рӕстӕг вӕййы, уӕлдайдӕр ӕй куы бахъыгдарынц асӕст къӕвдабонтӕ. Ӕмӕ уыцы цыбыр рӕстӕгмӕ дӕ фосӕн хъуамӕ фаг холлаг бацӕттӕ кӕнай. Бӕргӕ хорз уаид, мӕ ахӕм фосдарӕг кусӕг адӕмӕн ӕнцондӕрӕй лизингон кредитты фӕрцы куы уаид фадат мини-косилкӕтӕ райсын. Нӕуи дӕм куыд кӕсы, Ерымӕны ацы бӕстӕ ардыгӕй фӕлыгъдысты бирӕ хӕсты рӕстӕджыты, ды уӕддӕр ам баззадтӕ цӕргӕйӕ. Ӕмӕ куыд хъуыды кӕныс, ерын чидӕртӕ куы рыздӕхид, уӕд цас уавӕрты сын уаид куысты мӕ дӕхицӕн мӕнӕ дзӕбӕх цӕр? Уый уавӕртӕ уаид, фӕлӕ ерын мӕнӕ, допустим, бирӕ цыдӕртӕ цух у уже хизӕнтӕ дӕр схъӕдысты, дӕр схъӕдысты. Уый, фӕлӕ адон ацыдысты мӕ 30 лет нал ӕрцыдысты. Эн 30 лет уыцы бӕлӕстӕ стыр кӕнын, цыдӕр кӕнынц мӕ 30 лет бӕсты, зӕгъӕм, 5 азы фӕстӕ хотя бы ӕрцыдысты, мӕ хӕст куы фӕци, уӕд хо уже свободна уыди. Ӕрцу мӕ дӕ хӕдзары расыгъдӕг кӕн мӕ, дӕ бынат баив кӕн. Хо можно было. Ерын дӕр уыцы уавӕр ис ӕмӕ мӕнӕ бынаты ма цӕргӕ цы фӕсивӕд баззадысты, мӕнӕ цы адӕм, уыдонмӕ гыццыл хуыздӕр фӕкаст куы нӕ, ӕвӕццӕгӕн. Ой, фадӕттӕ сын гыццылӕн, ӕз мӕнӕ цы лӕппуты кой кӕнын, уыдон дӕр чи къасилкъа балхӕдта, мӕнӕ ӕз куы балхӕдтон, уый фӕстӕ балхӕдта уый дӕр. Бакасти мӕ, мӕ балхӕдта. Мӕ уымӕн дӕр афтӕ гыццыл иуырдыгӕй ххуыс куы уыдаид, мӕ къасилкъайӕн исты куы радтаиккой, ноджы мызд уый дӕр скодтаид фӕллой, мызд скодтаид. Мӕ ахӕм хъуыды не рцӕуын байдайы, мӕ мӕнӕ фондз лӕппуйы загътай, цыппар лӕппуйы дӕр, фондз лӕппуйы уӕд мӕ иумӕ уӕ тыхтӕ баиу кӕнат ӕмӕ уӕ фосдард иумӕ ӕнцондӕр ын нӕ уаид? О, зӕххо загътон, уыдон цъус мӕ чи дзы молодой дӕр, чи мӕ уыцы интерестӕ нӕ, уыдон дӕр цыдӕрхуызон интерестӕ, чи дзы кӕдӕмдӕр ахуырмӕ цыди, чи дзы кӕдӕмдӕр заочнает кӕны, чи мыздисы мӕн думает, что фагӕн у, фагӕ кӕны. Ӕз гӕнӕ афтӕ стонгӕй мӕлын кӕнӕ та едӕй ма фӕллойы тыххӕй кӕн. Просто ис фадатмӕ Ирыстоны алчидӕр бирӕ нӕ хъӕуы. 10 стуры дӕр бирӕ у. Алы хӕдзар дӕр хотя бы фондз стуры, фондз дуцгӕ стуры дары, уӕд цыхт дӕр фылдӕр уаид, уӕд рӕгъӕд дӕр фылдӕр уаид, уӕд алцыдӕр дзӕбӕх уаид. Фӕлӕ дзы дарынц, кӕд сты 100% сӕ куы банымайӕм адӕмы, цы дары уыдонӕй 50% цыдӕр стуртӕ. Иннӕтӕ дӕр куы дариккой, чидӕр хотя бы фондз дуцгӕ хъугы, уӕддӕр уже ал адӕмы ахъуыды кӕнӕм, стӕй Ирыстоны цы уыдзӕни. Уже другой что-то. Паддзахад дӕр, хъӕздыгдӕр. Бирӕ интерес дӕр уыдзӕни, цӕрынӕн интерес дӕр уыдзӕни. Хацырты Гивин ын куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын йӕ продукци реализаци кӕныны хъуыддаджы проблемӕ никуы уыд. Куыд нын раргом кодта йӕ хъуыдытӕ, афтӕ ма йӕм ис йӕ дарддӕры куысты ӕндӕр хорз пълӕнттӕ дӕр. Фӕнды йӕ бакусын кӕсагхъомылгӕнӕн бассейн саразыныл ӕмӕ хӕдзарон маргъы инкубатор бакӕныныл. Мӕнӕ ӕрдӕбон мӕнӕ Славик рахъаст кодта реализацийы хъуыддагӕй, мӕ фыдызгъӕл, дам, кӕдӕм нылласон, уый, дам, мын нӕ вӕййы. Мӕ та цы зӕгъдзынӕ уыцы реализацийы? Ӕз фыдызгъӕлы нылласыны тыххӕй ницы зӕгъдзынӕн. Кӕмдӕриддӕр чындзӕхсӕвы мӕ зонынц, алчидӕр мӕм ӕрцыди. Ӕнхъӕлмӕ кӕсын афтӕ, иугӕндзон ӕз дӕр афтӕ куы уай кӕнин. Ӕцӕг гыццыл фервӕзин, гыццыл. Дӕуӕн уый проблемӕ нӕ вӕййы? Нӕ, зонынц ӕй, цӕуынц мӕм сӕ цӕрӕнбон бирӕ. Дӕ хъӕуы иу дзӕбӕх ног къасилкъа, мӕ мӕнӕ кредит куы саразис, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, дӕ хъуыддӕгтӕ балхынцъ. Бирӕ мын фенцондӕр уаид кредит, мӕнӕ уыцы цытӕ загътон, уыдон мын куы сырӕзой, нормально будет. Дӕ хъуыдыйы цытӕ, инкубатор ӕмӕ? Мӕ кӕсагӕй ед. Дыууӕтӕ дӕр. Мен мӕ бассейн ныццӕвдзынӕн, фенын кӕндзынӕн цъус йӕ фарс бетон ӕддӕ сывӕрын хъӕуы, сеткӕ скӕнын хъӕуы. Мӕм дор рауадзын хъӕуы иу 3 километр ӕй фылдӕр у. Мӕ хъӕуы соткает труба. Мӕ ӕхцайыл нӕ ид кӕнын, ӕхца мӕ фӕллой ауӕй кӕнын, нӕ ӕхца сет кӕндзынӕн исты, фӕлӕ. Елласын. Цавӕр ласон? Омӕ раласай джазыкъа, стӕй таможня, стӕй уыимӕ бирӕ проблемӕ у. Ӕндӕра йе дӕр йӕ уыцы дон куы рауагътаин, иу ран дзӕбӕх стыр дон цӕуы, иу 600. О, сыгъдӕг ахӕм экологический хорз дон. Ӕрмӕст дӕуӕн пайда нӕ уыдзӕн, фӕлӕ госхъӕуӕн дӕр пайда уыдзӕн. Рацӕдзынӕ, дӕлӕ йын кӕм 800 рублей бафидай къалмахи форель 800 рублей бафидай, уымӕ дӕ та 500-мӕ куы радтай, уӕд та хоры бацӕудзысты. Бассейн къахт у, нӕ нӕ? Бассейн мын къахт у. Геви, мӕн ардӕм куы рацӕйцыдыстӕм, уӕд иу сау бӕхы федтам. Бӕхтӕ дӕр дарыс, нӕ? О, иу 12 мын сты. Бӕх цӕмӕ гӕсгӕ дарыс? Уарзыс бӕх дард? Ой, сӕ пайда нӕ кӕнын, афтӕ пайда куыд. Фӕлӕ йын ӕй куы рацӕлӕгъди, хуя федта та хъуыддаг. Мӕ куы рацӕлӕгъди, уӕд мӕ зӕрдӕ ниццасдӕр эдеди. Ӕхсызгон рӕсугъд уыди, бакӕс мӕм. Лӕгӕн приятно бывает. Уый дӕр завален. Мадам цал бӕхи серын? Нырма уыдон сты, фӕлӕ мын амӕ размӕ чи мын давгӕ кодтой. Нӕ дӕр совет байраг нал кӕнынц. Диана вӕнц фӕсыр бирӕгътӕ мӕ арс куыддӕр райгуыр, афтӕ скуынӕг кӕнынц. Мӕ размӕ нал цӕуынц. Куыд дӕм кӕсы, ерын, мӕнӕ уыгӕрдӕнтӕм, еттӕм фос чи дӕр, уый хъуамӕ гыццыл уыгӕрдӕнтӕм дӕр иу базилид, нӕ? Афтӕ, мӕ расыгъдӕг. Куы не зилай, куы не зилай, дӕлӕ зыл нӕй, феннӕ кӕутмӕ. Дӕ зӕгъ пыхсы ссыди мӕ, уым стур дӕм нал фӕхиздзӕн, дӕ дӕр нал фӕхиздзӕн, ницуал. Хорз. Ӕрыздӕхӕм нӕ фосдардмӕ. Дуг афтӕ ӕрдомдта, ӕмӕ хъӕууон адӕм, бинонтӕ сӕ царды фӕндаг сӕхӕдӕг равзарынц. Ӕмӕ кӕд дӕхи комбӕсты дӕ фыдӕлты уӕзӕгыл цӕрынвӕнд кӕныс, уӕд хъуамӕ дӕ бон куыд цӕуы, афтӕ змӕлай. Уӕлдайдӕр нӕ хорз уникалон климат ӕмӕ ӕрдз дын дӕттынц фадат бирӕфарсон хӕдзарадон кондадон архайдӕн. Уый у ацы хуымӕтӕг хъӕууон фосдарӕг лӕджы хъуыды. Ӕмӕ йӕ бон куыд цӕуы, афтӕ архайы йӕхи сӕрмагонд тыхтӕй. Ӕнтысгӕ дӕр ын бирӕ бакодта Хацырты Гивийӕн. Уӕрӕсейӕ ӕрласта зынаргъ дзӕнгӕрӕг, йӕ хъӕубӕсты дзуарӕн, сарӕзта йӕм фӕндаг ӕмӕ дзуар самадта йӕхи тыхтӕй. Афтӕ пырх уыди, мӕ иу дуртӕм бацыдысты мӕ нӕдӕр цырагъ сыгъди, ахуыссыди, гыццыл дымгӕмӕ ахуыссыди. Афтӕ мӕ хъуыды баззадзӕн иу гыццыл исты бамбӕрзон, мӕ ай гыццыл сарӕзтон. Дӕхи хъӕппӕрисӕй? Никӕм, иу иунӕг йеддӕмӕ иу лӕг мӕхи. Скӕнай бат. Ӕрмӕст мын мӕнӕ раст зӕгъгӕ, мӕнӕ хац ӕмбонд уоми сарӕзта, уый хатыртӕ уоми Вали къухӕни. Мӕнӕ хайцы бынаты уыди мӕхицӕн стъол арӕзт, мӕ мӕн ам стъол нал фӕндыд, иумӕ мӕм ахизӕн дзы нӕй. Кусӕрттаг дӕр ам куы кӕнынц, уӕддӕр уже чъизи бынат кӕнынц, ӕндӕр кӕнынц. Мӕнӕ хай лӕппутӕ саразын кодтой ӕрбадой мӕ. Иннӕ лӕппутӕ стӕй фӕйд кодта мӕ уый та ачыргӕй ӕрбацарӕзта мӕ. Ӕз цы загътон, дӕлӕ дӕлийӕ дон дӕр уым и, стъол дӕр уым и, цуайнаг дӕр уым и, алцыдӕр дзы уым и. Ам акувут, ныццӕут мӕ, уым сбадут мӕ дзы алцыдӕр и, фадӕттӕ дзы и, ӕндӕр мӕ уым сбадат. Ам та мӕнӕ гыццыл сывӕллӕттӕ, чи дзы уыдон куы сӕм дзуары бынмӕ сбадат мӕ, уыдон ӕддӕ сывӕллӕттӕ сты, уыдон все можно. Ацы дзуарӕн йӕ бындур дургай фӕтымбыл кодтой. Иуылдӕр фӕстӕмӕ тымбыл ластой мӕ уӕртӕ цынадуртӕ сты, цынадуртӕ сты. Мӕ сӕ фӕстӕмӕ тымбыл ластой мӕ фӕстӕмӕ самадтой. Хуысгӕнӕг бынат, комбӕстӕ ацы дзуар. Фӕлӕ кӕсыс, бафыдӕбон ыл кодтай, сарӕзтай йӕ дӕхи къухтӕй фӕстӕмӕ. Мӕ куыд хъуыды кӕныс, дзуары бын, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ тынг карз нӕ теттӕ дӕр нӕ хъӕуы. Уымӕ мӕнӕ сӕ къанйӕгтӕ мӕ сӕттӕ федтай. Ирон адӕммӕ ихонӕг. Никуы уыди. Ам, дам, уыди афтӕ, стыр аг, дам, дзы уыди, стыр аг. Чысыл дзырдта, 25 ведра дзы цыди, 10 ведра, дам, дзы цыди, афтӕ дзырдта ведра. Мӕ ам ӕрмӕстдӕр сарӕзтой бӕгӕны. Бӕгӕныйы хъуыддаг сарӕзтой. Алы бӕрӕгбоны дӕр ӕрвитӕн къуыри дӕр. Йӕ бӕрӕгбон кӕд вӕййы? Йӕ бӕрӕгбон ибон нӕ цӕуы. Ӕндӕр мӕ ӕндӕр числотӕ ӕхсы. Мӕ тошна ибон никуы цӕуы. Мӕ иуӕн бынӕттоны бахсыстой. Мӕ дзы кӕд исчи ан рынчын уыди, ан исчи йед уыди, цы хӕдзары не ссыди ардӕм бӕрӕгбон, уымӕн йӕ хай ӕрвитгӕ дӕр ныккодтой. Мӕ ӕрвитӕн къуыри куы уыди, уӕд та Ян Васия ани Датикъотӕм бадтысты, ани уӕртӕ Дататы разы бадтысты, афтӕ определенный бынаты. Ам йӕ бынаты бынӕттоны ничи банызтаид. Нӕ хъӕуты ахӕм кусӕг хӕдзардзин адӕм куы цӕрой, куысты, хӕдзарадон перспективӕ сын куы уа, сӕ царды, сывӕллӕттӕ куы хъомыл кӕной, уӕд Хуссар Ирӕн рӕсугъд сомбон уыдзӕн кӕддӕриддӕр. Ирыстоны дзуӕрттӕ ӕххуысгӕнӕг уӕд нӕ фӕллойгӕнӕг адӕмӕн, нӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн.